10, 10 pa la ngani. 10 pa la ngani tak dollar, mapatawa kamo. Thousand na, ma-thousand times 50. 1,000. Oh, 1,000 pa la, piste nga piste. 100 ba, 100? Mga one. Iton ngani, waray pa. Hubiyaan. Bismis, diri na hubiyaan ko, bismis mo't pamilya, o di waray nga suporta. Oo, kay may tag-supporter lugod, mga kuan, ngadto ha Davao. Ano, okay pa lugod dati nga mga ano, mga followers, Davao, nga diha. Ayaw reklamo. Nga diha Quezon. Kaya, mapagugantatagan ni mira tag piso. Subscribe daw. Pagpakwarta, damo ito mga kuan ha, eh. Pagpa, ano ini? Pagpabugas. Oo, may pangani. Isa na pagkuan. Ino pa ito, ino Rinilito? Na-like man ka imo. Ano mo? Kaya sa mga Ay, oo, sa kala. Mapatawa ka. Like, comment, and share. Kaya ako nakatuwa na nagbayot din eh, kuan. Nagpakuan niya. Oo. Nagpa-GCash. An hi Twinkle, Twinkle, Oo. Twinkle Bell. Twinkle Bell. May lat ngay-an nira sponsor nga magkukuan. May dito nira sponsor. So, dito magpapakuan kang kwarta, may sponsor ha imo nga vlogger do, tapi ka nga kuan. Ibang bansa. Diri mo mga kalugari. Ay, oo. Okay, diri gad. Pero Virgilin, diri gyud. Bubuligan kay ito natakuan. Oo, what ka galing magkahatag. Nga madami. It nga ni nga balanhiga vlogger. Oo, damo na daw, ano daw, kalagsan pa. Kay kalagsan man, itabalan na, kuan, kalagsan man iya. Damo man nga kuan ha iya. Damo na sponsor ito kay kalagsan. It nga mga nagkukuran, magurit kabutang na gud nga mga kalagsan. Ay, diri kito kay damo rot basher. Iya. Kaya, nagkakatay mo ko na padala ko ba? Kay, di, kahit nga Shinshin. Bisit diin, si Chichi, Shinshin. Si Shinshin nga, ni nga taga Basay. Ay, oo, taga Basay. Andreno, Andreno, oo. Ano isang manimiton mo? Ay, pagwed. Dira kit, dira, tak YouTube. Manulay nga mi, talurong-lurong, to, kikinuha na akong kwarta.